Phasala Soikot Talapatra no kwrak majra rina bagwi TWF ni bwkhaktwi District Court o thangwi haino hai kok tisalaikha. TWF ni borom gwnangjwk Ati Jamatia koktwma thumnairokni bwskango sakha, thanai 20 October o Soikot Talapatra no kebengwi kwrak majra rina sanwi khorang tisajakmani haino hai phasal eba 27 October o Soikot Talapatra no court o tisajakha. Kaiba FIR tei case tongmani no twiwi 198 o raida rwgwi case joliwi tongo. Tei 1st November o Soikot Talapatra ni remand rohorjaknai tei 2nd November o haino hai court o tisajaknai. Soikot Talapatra no majra rinani sanwi kwbangma FIR khlaijak tongo, phiyaba TWF ni bwkhaktwi FIR khlaimani Soikot Talapatra chini ha bubagrano khuk hamya kok samani tei chini rajmatano khobwi Tiprasarokno Chinese aunty hwnwi samano kebengwi TWF ni ojamarok Soikot Talapatra ni sakao FIR khlaikha hwnwi sakha TWF ni borom gwnangjwk Ati Jamatia. Aboni yagulo senior advocate Samrat Kaur Bhowmik koktwma thumnairokni bwskango sakha, phasal eba 27 salmario Soikot Talapatra no majra sanwi kaiba case no twiwi court o tubujakha. Aboni bisingo kaisa case wngkha Tripura hasteni bubagra Pradyot Kishore Manikya no twiwi khuk hamya kok samani tei Tiprasa no twiwi tei Tipra Mothani bwrwi bodolrokno Chinese aunty hwnwi kok hamya hamya samani no twiwi Soikot Talapatra no sal dokni bagwi police custody o twlangjakha tei 2nd November o haino hai court o tisajaknai hwnwi sakha senior advocate Samrat Kaur Bhowmik. সৈকত তলাপাত্র, যিনি নিজেকে সাংবাদিক পরিচয় দিয়ে ইন্ডিপেন্ডেন্ট নামে একটি নিউজ চ্যানেল চালাতেন, ওনাকে আজকে 27 তারিখ, 27/10/2023, ওনাকে পাঁচটা মামলায় টোটাল পুলিশ ওনাকে কোর্টে প্রডিউস করেছে। এর মধ্যে একটা মামলা হচ্ছে আমাদের ত্রিপুরার, যাকে আমরা মহারাজা বলে জানি, প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মন মাণিক্য বাহাদুর, উনি পপুলারলি ওনাকে আমরা আদর করে বুবাগরাও ডাকি। তো ওনার যে মামলাটা, সেটাতেও আজকে পুলিশকে আবার 6 দিনের কাস্টডি দেওয়া হয়েছে। কারণ ওনার যেই মামলাটা, উনি যেটা করেছেন, যেটার মধ্যে অন্যান্য আইপিসির সেকশনের সঙ্গে Scheduled Caste Scheduled Tribe Atrocities Act-ও আছে, যেটার মধ্যে যে আসামি সৈকত তলাপাত্র, উনি আমাদের মহারাজার নামে অত্যন্ত কুৎসিত ভাষায় একটা নিউজ আইটেম করেছেন, যেটাকে যদি আমরা আদৌ ওটাকে নিউজ বলি, ওটা কোনো নিউজ নয়। এখন পর্যন্ত যেটা দেখা যাচ্ছে সেটা ব্যক্তিগত আক্রমণ, এবং সেটা শুধু মহারাজের উপর ব্যক্তিগত আক্রমণ নয়, সেটা আমাদের সমগ্র স্টেটে যারা ইন্ডিজিনিয়াস পিপল যারা আছে, ওদের উপরে অ্যাটাক করা হয়েছে। তারপর চেষ্টা করা হয়েছে যে ত্রিপুরাতে যে সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি এত বছর, এত শয়ে শয়ে বছর ধরে আছে, যেখানে ট্রাইবাল, নন ট্রাইবালরা মিলেমিশে থাকছে, সেটাকে নষ্ট করার মতন একটা নিউজও উনি সার্কুলেট করেছেন। তো সেই মামলাটাতে পুলিশ উনার ভয়েস স্যাম্পল, তারপর উনার শর্ট ভিডিও, উনার ফটোগ্রাফ, এছাড়া উনার sample signature, sample handwriting, এগুলো নেওয়ার জন্যে কোর্টের কাছে প্রেয়ার করেছিল এবং পুলিশ কাস্টডি আরও যাতে 7 দিনের বাড়ানো হয়। তো 7 দিনের জায়গায় মাননীয় আদালত, আপনার স্পেশাল জাজ ওয়েস্ট ত্রিপুরা আগরতলা শ্রী শুভাশিস শর্মা রয়, উনি 6 দিনের পুলিশ কাস্টডি দিয়েছেন। তো এই 6 দিনের ভেতরে পুলিশের এই তদন্তগুলো শেষ করতে হবে। এছাড়া আরও চারটে মামলায় আরও বিভিন্ন লোক উনার নামে মামলা করেছেন। সেই চারটে মামলাতে উনাকে 2 তারিখ অবধি জেল কাস্টডি দেওয়া হয়েছে। 2রা নভেম্বর উনাকে কোর্টে আবার প্রডিউস করা হবে। তাহলে কতদিন থাকছে তাহলে সর্বমোট? ও তো সর্বমোট 6 দিন থাকছে। 6 দিন পুলিশ কাস্টডি শেষ করে তারপর অক্টোবরের 2 তারিখ উনাকে আবার কোর্টে প্রডিউস করা হবে। Good evening to everybody. And today we are here in High Court and District Court. We are filing the case against of Saikat Talapatra. He had been caught from Kolkata, and the case was filed. So many cases are there, near about more than 10 cases were filing against him. And today is a day, second day, which he had used slang language about our Bubagra, which we call Maharaja. He is the prince He is the Maharaja from this Tripura, and in honoring our Bubagra, we were fighting about the case which he have said about Saket Talapatra, and our advocate is very much positive. And meantime, what he had said to our people Tiprasa in Tripura, Saket Talapatra had said, "We are the Chinese dalali and Chinese auntie," something like that, very much slang, which cannot be tolerable. And that is why we were filing up against him, and he was under 190, Act 190, and he's in police custody, and already more than 14 days he got remand, again extending 5 days. He'll be getting the remand of police custody, remand of police. And we are very much eagerly, we are humbly, we did request to our CM, Doctor Manik Saha ji, he should look after this case. He should get the capital punishment, Saket Talapatra, because the way he is, he should not get any, it cannot be tolerable, and he should get the capital punishment. That is the reason we are asking about the justice about this case, and hopefully we will be waiting for the proper justice and proper, what is it, he should get the capital punishment. We are waiting for that. Until the end, we will be standing beside our Bubagra. We should get proper justice, and until and unless we get the justice which he had been pronouncing again and again about our Bubagra as well as with the Tiprasa women specially. So this is the day, this is all the cases, and coming 2nd November again, this one will producing of Talapatra will be here in this district court and High Court. Thank you. Aw, tini kha kheno belai kheno tei kaisa nangkukmani chini Soikat Talapatra no twiwi thangnai 20 o waisa wngkha October 2023, tini kheno 27, 2023. Oroni o chwng tini phaimani hwnkha khe obono kaisa reason je chwng bono teibo kothor sasti rwnani bagwi chwng nunghorjakha, chwng as a witness chwng nunghorjakha. Miya aphuru chwng reminder all Tripura o baksa FIR baksa hwnkha kheno deputation amo hai khe romani a kagoj rokno soho. Tei waisa chwng abo pressurize khainani bagwi chwng chini advocate tei chini IO borokni thani chwng abo submit khaikha. Aro bisingo chwng as a witness chwng oroni phaimani, obono chwng tini mankha je 190 Act aboni dharani mutabik chini abo case choli tongo. Abo kheno tabuk boni remand bo choli tongo, abo case ni mutabik no boni remand choli tongo till 1st November. 1st November boni remand cholinai, tei kaisa hwnkhe tei waisa hearing boni abo wngnai produce wngnai 2nd November o. Till 1st November boni remand cholinai. Abo hai, aboni bagwi tini jora khe kheno oboni bagwi no chwng phaimani, bo oroni up and down yang waisa yang waisa twi phaijagwi case boni kaisa ya, belai kheno case kwbang. Aboni bagwi bo yang waisa yang waisa chini mokol bwskango no yang waisa yang waisa twi phaijagwi tongo, swngjagwi tongo. Hwnkhe chini case wngkha hwnkhe to abo chini kaisa khe kheno bubagrani, bises khe bubagrani abono twi no belai kheno seriously abo naijagwi tongo. Tei kaisa khe kheno chwngno Chinese aunty je chwng Tiprasa rokno je bo aswk khe case kotor rwmani abo hwnkhe no Chinese aunty hwnmani abono twi all India ni kaisa case chole phuru Supreme Court ni kaisa rai ongkhajak, koyek mas swkango rai ongkhajak. A rai ongkhormani pore se bo obo hai khe ucharon khaiphimani bagwi o case belai kheno kwrak, Chinese aunty hwnmani obo belai kheno kwrak case. Abo bo hwnwi se maya. Aboni bagwi a dhara boni belai kheno capital boni punishment wngwi tongo, bo remand choli tongo. Tini jora twi khe chwngno nirokno belai kheno hambai. Tei lukurokno chini Tipra hani joto lukurokno chwng obono nirokni thani sanani muchungo. Chwng mansak chini sapung mai chaya khlai chwng oro case loge rwui chini advocate Samrat Kar Bhowmik bo belai kheno active, belai kheno tamani positive borok. Bo belai kheno saktharwi, belai khe bono pressurize khlaiwi, strongly bo fight khlai tongo. Boni loge le chwng jara witness tongnai, chwng bahaino tini sapungno chwng phaini simi chaya nungya khe bono loge rwui chwng oroni o duita duita case, kaisa kheno district court o, tei kaisa hwnkhe oro chwng nugwi mankha na yang tini Chief Judicial Magistrate, oroni tabuk chwng omo khlaimani, tabuk orono paithak, tabuk tini jora o hwnkhe no duita duita case paimani. Hwnkhe aswkno chwng ma sasinai je chini bwskango 2 tarikh o tei waisa boni case kasanai. Aphuru chwng tei waisa phaiphinai, aboni pore chwng nirokno update rwma sinai. Haiphano lukurok thani obono no sanani muchungo, chwng o case no painani se nango hai se. O case no by any means, by hook and crook, chwng o case no chwng painani se nango. Tamani khe obo chini dophani matter tei chini bubagrani matter. Aboni bagwi belai kheno seriously chwng bahaino obono handle khlai lai tongo. Jotono nirokno chwng koio, nirok bahaino ashirbad khaidi, chwng mansak chwng obono tei chwng fight khlai, chwng justice manani bagwi nirok jotono chwngno hamari khlai di, aswkno jotono hambai.